Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no, kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg yuav coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj neej neeg ntawm no kuj muaj lub npe hais tias kuv yog tus nyab niam pog tsis nyiam. Yog li ntawd peb sawv daws mus sib cog mloog seb thaum pib mus txog rau thaum xaus seb nws ho yuav mus zoo li cas. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug peb nyob rau lub zos Nas Nyaus. Kuv niam nkawd yug tau peb peb leeg ntxhais ho ob leeg tub. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais nrab. Peb yog ib tsev neeg ua liaj ua teb thiab txom txom nyem kawg nkaus. Ntawm peb cov nus muag ces kuv tus niam hluas ntxawm thiab kuv ob tug nus nkawd kuj tau kawm ntawv thiab. Ho nyob li ntawm kuv tus niam laus wb no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias ua liaj ua teb ntau ntau, es wb twb yog ob tug hlob ces kom wb nyob pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb xwb. Yog hais tias wb tseem mus kawm ntawv lawm thiab ces tsis muaj leej twg pab nkawd ua liaj ua teb ces tsam peb tsis tau noj. Wb thiaj li tsis tau nrog lawv kawm ntawv. Kuv tus niam laus thiab kuv wb ces sib luag zos xwb, ib tug hlob ib tug tsis ntau ces loj hlob ua ke. Wb niaj hnub nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua liaj ua teb. Cov neeg dhau kev luag tej pom wb mas luag tej hais tias, ob tug me ntxhais, me me aiv li neb ko es txhob ua teb kawm tsij mus kawm ntawv os. Yav tom ntej no luag tej tsuas nyiam cov neeg ua hauj lwm nyob hoob kas hoob kaus lawm xwb, yog neb pheej ua teb li ko xyov neb puas tau txiv yuav. Kawm tsij mus nrog luag tej kawm ntaub kawm ntawv mas ua cas pheej niaj hnub tuaj ua teb los yus tsis pom qab hais cas. Tsis pom qab yuav teb lawv lo twg ces yus tsuas hais tias kav liam los mas, twb yog kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem, kav liam cia cov yau kawm xwb os, yus lam teb li no rau lawv xwb. Lawv rho plaws yus mas hnov lawv sib ntxhi mus lawm xwb, xyov lawv hais zoo los hais phem. Sawv ntxov tsees yus ib phaum phooj ywg ces luag tej npaj hnab ntawv npaj ntaub npaj ntawv mus kawm ntawv, ho kuv tus niam laus wb ces npaj kawm thiab npaj hlau yuav mus teb xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau wb hais tias kom wb txhob tu siab, nkawd yeej xav txhawb kom tau peb sawv daws kawm tag nrho, tab sis mas kawg hais tias nkawd tsis muaj nyiaj lawm, es kom wb txhob tu siab rau nkawd. Kuv tus niam laus wb thiaj hais rau kuv niam nkawd hais tias wb yeej tsis tu siab li, wb yeej txaus siab rau wb lub neej lawm, es kav liam lam nrog nkawd ua liaj ua teb los yeej tsis ua li cas. Luag tej tom tej yuav hais npaum cas los wb twb tsis tu siab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es kom nkawd txhob xav ntau ntau, tsuas peb sawv daws sib pab ua es tau noj tau haus xwb ces yeej zoo lawm. Muaj ib hnub kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hais rau kuv tus niam laus wb hais tias, ob tug me ntxhais, xyoo no neb loj tiav nkauj lawm, neb ob leeg los yeej txawj txawj ua liaj ua teb kawg nkaus li. Tsis hais ua tshais ua hmo noj los neb yeej nquag kawg nkaus li lawm. Phauj nkawd hais rau wb hais tias nkawd yuav coj nkawd tus tub tuaj saib neb, es phauj tus tub ho nyiam raug tus twg no los phauj nkawd yuav tuaj yuav mus ua nkawd tus nyab, es seb neb xav li cas. Kuv tus niam laus wb thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias wb ces tsis pom qab xav, nej cov laus hais li cas ces yuav li ntawd xwb. Kuv niam thiab kuv txiv peb lam muab tham tso tseg li ntawd xwb, tsis paub hais tias xyov lawv yuav tuaj los tsis tuaj. Tau kiag peb hnub tom qab xwb ces kuv thiab kuv tus niam laus wb haj tseem mus ua teb lawm. Thaum wb los txog tsev ua cas ho pom ib lub tsheb tuaj nres ntawm peb qhov rooj. Wb los txog wb tseem xav hais tias yog leej twg tuaj. Thaum wb mus hauv tsev wb mam pom hais tias yog kuv tus phauj lawv nrog rau yij laug thiab nkawd tus me tub tuaj. Phauj thiab yawg laus nkawd tus me tub kuj yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug kawg nkaus. Nws kuj yog ib tug neeg uas kawm ntawv tag qib siab los thiab. Nyob rau hmo ntawd peb kuj npaj ib pluag hmo noj. Thaum peb tab tom noj mov ces kuv tus phauj txawm nug seb nws puas nyiam wb. Nws txaj txaj muag thiab ces nws kuj hais rau kuv tus phauj nkawd hais tias, zoo li peb yog nus muag xwb es tsis pom qab xyov yuav tham li cas li. Peb txawm kev noj mov thiab kev tham pem mus ua ke. Lawv tuaj nrog peb nyob tau kiag ob hmo xwb ces lawv yuav rov qab mus tsev. Kuv tus phauj thiaj muab tau ib lub xov tooj rau wb, nws tau hais rau wb hais tias, kuv muab lub xov tooj no rau neb nawb, es kuv nqa neb tus npawb mus tib si lawm. Mus txog tom tsev es yog kuv tus tub ho nyiam neb ob tug ko tus twg los nws mam li hu xov tooj tuaj nrog tus ntawd tham. Nws txaj txaj muag kawg nkaus thiab ces nws tsis pom qab yuav nrog neb tham thiab. Ces wb thiaj li tau txais kuv tus phauj lub xov tooj cia. Lawv thiaj li tau rov qab mus tsev lawm. Thaum lawv mus tsev lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hais rau wb hais tias, phauj hais rau wb hais tias phauj tus tub yeej nyiam neb ob tug ko ib tug twg lawm, tab sis mas nws txaj txaj muag kawg nkaus, es nws mus tsev ces nws mam hu tuaj nrog tus ntawd tham. Es yog hais tias lawv hu xov tooj rov qab tuaj es xav nrog tus twg tham los neb kav tsij nrog tham nawb. Peb txom txom nyem kawg nkaus li, yog hais tias phauj nkawd ho kam yuav neb ib tug twg los kuv yeej yuav muab neb rau phauj lawv coj mus ua nyab os. Kuv thiaj hais rau kuv txiv hais tias, ua li mas txiv, ntshai tsam peb txom txom nyem thiab wb me me es tsam phauj tus tub tsis nyiam wb xwb. Tsuas nej cov laus sib pom zoo thiab sib tham nkag siab xwb ces yeej tau kawg mas. Peb nyuam qhuav tham tham li no tag nrho xwb ces lub xov tooj txawm nrov kiag. Kuv tus niam laus thiaj muab lub xov tooj cev rau kuv niam, hais rau kuv niam hais tias, niam, koj teb lub xov tooj no, yog hais tias nws xav nrog leej twg tham ces koj mam muab rau tus ntawd xwb. Ces kuv niam thiaj li teb kiag lub xov tooj. Kuv niam tham ob peb los ces kuv niam thiaj muab kiag rau kuv na. Ces kuv mam li tau nrog peb tus phauj tus tub los yog hais tias yog kuv tus txiv tham na. Nws yog ib tug neeg uas kawm ntawv siab siab tab sis mas nws yeej tsis muab nws txoj kev kawm coj los hais rau yus. Wb kuj tau sib tham hauv lub xov tooj li ntawm ob lub hlis. Kuv niam thiab kuv txiv nrog rau phauj lawv thiaj nug wb hais tias, seb wb puas sib nyiam tiag tiag. Yog hais tias wb sib nyiam thiab wb xav hais tias wb koom tau ib lub neej, ces lawv cov laus yuav muab wb sib txis ua niam txiv. Wb kuj teb ib lo lus hais tias wb yeej sib nyiam thiab. Ces lawv thiaj li tuaj yuav kuv mus nrog lawv nyob na. Thaum kuv nyuam qhuav mus txog ces kuv twb tsis xis muab kuv niam pog hu ua niam pog li. Kuv tseem muab hu ua phauj xwb, kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj hais rau kuv hais tias, txawm li cas los kuv twb mus nrog lawv nyob lawm, kuv twb yog lawv tus nyab, yog lawv tus neeg lawm, kom kuv txhob muab hu ua phauj lawm es kom kav tsij hu ua niam thiab txiv. Yus mam li xyaum muab yus tus phauj hu ua niam ua txiv los mus ces tsis ntev xwb kuj sib swm lawm thiab. Wb sib yuav tau, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau wb hais tias wb tseem hluas hluas, kom wb kav tsij rau rau siab khwv nyiaj ib ob xyoos tso wb mam li muaj me nyuam. Wb thiaj tsis tau cia wb muaj me nyuam nawb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hais rau wb hais tias nkawd yeej muaj hab lawm, kom kuv tus txiv wb mam li mus yuav khoom coj los mus tso rau hauv lub hab xwb no na. Peb mas yeej muaj ib lub tsheb uas loj loj thauj khoom rau ub rau no, rau qhov kuv niam pog los yog hais tias kuv tus phauj lawv yeej yog ib tsev neeg uas ua lag ua luam. Wb tus niam tij thiab tij laug nkawd los yeej ua ib lub hab muag khoom thiab. Ces peb sawv daws yeej siv ib lub tsheb ntawd coj mus yuav khoom los muag na. Niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej muab kiag tau ib pob nyiaj rau wb. Nkawd hais rau wb hais tias thaum ub neb tus tij laug nkawd los wb yeej ua li no thiab. Yog hais tias neb txawj khwv ces yog neb li mus tag ib sim neej, ho yog hais tias neb tsis txawj ua no ces wb tsis muaj nyiaj yuav pab neb ntxiv lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab kiag pob nyiaj ntawd rau wb ces wb thiaj li tuaj mus yuav khoom coj los muag. Wb lub hab ces wb muag tej khoom noj khoom haus, xab npum da dej tej ntawd. Mus thauj ib zaug los muag tag ces mam rov qab mus thauj los dua xwb. Tab sis mas tau tau muag khoom kawg nkaus li na. Txhua zaum wb mus thauj cov khoom ntawd ces wb yeej ib niam txiv mus. Tab sis mas zaum no no ces kuv ho tsis nrog kuv tus txiv mus lawm, rau qhov lub caij no yog lub caij neeg ua liaj ua teb. Yog hais tias kuv nrog nws mus lawm no ces tsis muaj leej twg zov wb lub tab laj. Wb mus lawm ces yeej mus txog li ob peb hnub li, ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv nyob zov tab laj es cia nws mus ib leeg. Twb mus mus lawm thiab nyaj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Nws twb txawj txawj yuav khoom lawm thiab ces cia kuv zov tab laj es nws mus. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuj hais tias kom nws mus ib leeg yeej tau kawg. Ces zaum no thiaj cia kuv tus txiv mus ib leeg na. Kuv khuv xim los txog niaj hnub no hais tias ua cas zaum no kuv ho tsis nrog kuv tus txiv mus. Yog kuv nrog nws mus tej zaum txhua tsav txhua yam twb tsis zoo li no. Kuv tus txiv mus kiag ntawm tsev mus xwb, nws mus tau li ob peb xuab moos ces nws yeej hu ib tsab xov tooj rau kuv. Nws ntim tau khoom tag nrho ces nws twb hu xov tooj los rau kuv hais tias, thaum ntawd nyuam qhuav yog 3 moos xwb ces nws hais rau kuv hais tias kuv yuav los tsev nawb. Txawm kuv pw los kuv yeej pw dawb xwb, ces hmo no kuv maub los ib hmos nyaj kaj ntug ces kuv txog pem koj lawm, nws hais li ntawd rau kuv. Ces kuv twb hais rau nws hais tias kav liam txhob los, zaum no koj ib leeg xwb es koj txhob los nawb, ntshai ntshai neeg phem thiab tsam ib chim koj los ib tag hmo tej tsis muaj leej twg nrog koj tham ces koj ho tsaug zog thiab nyuaj nyuaj kawg nkaus. Li cas los koj ua tiag pw es tag kis 3 moos koj mam li los. Yuav tsaus ntuj tej zaum koj txog tsev lawm thiab, kuv hais li no rau kuv tus txiv os. Nws thiaj hais rau kuv hais tias li cas los nws yeej yuav los. Nws li nws tsis nyiam pw tej tsev so no li, es tej zaum li cas los nws yuav maub dub los kaj ntug xwb ces nws txog tsev lawm. Kuv thiaj hais rau nws tias txawm li cas los koj yuav los ces los los tau kawg tab sis mas ua zoo saib na, ces wb txawm sib tham li ntawd tag. Nws sawv kev los tsev ho kuv txawm pais ua hmo noj lawm. Thaum 8 moos tsaus ntuj xwb ces kuv twb rov qab hu nrog nws tham, nws tseem hais rau kuv hais tias tam sim no tsheb tseem coob coob kawg nkaus es kom kuv kav tsij pw, Ib chim li 10 moos ntawd es kom kuv hu nrog nws tham, nws thiaj li tsis tsaug zog, ces kuv txawm muab xov tooj tua na, ces kuv mus pw lawm. 10 moos kiag xwb ces kuv rov qab hu rau nws. Kuv tus txiv tseem hais rau kuv hais tias kom wb nrhiav ub nrhiav no los tham, kom nws txhob tsaug zog no ces wb haj tseem tham txog tej niag thaum wb nyuam qhuav sib pom, nyuam qhuav sib ntsib mas wb niam tham luag tham luag. Wb sib tham txog 12 moos xwb ces nws hais rau kuv hais tias kuv tsaug tsaug zog lawm kom kuv kav tsij pw, es nws yuav mus rau qhov tsis muaj xam nyas lawm, es yog nws mus tshwm qhov muaj xam nyas ces nws mam li hu kuv no na. Ces wb thiaj li muab xov tooj tua, kuv thiaj li mus pw. Kuv mus pw, kuv txawm npau suav hais tias kuv tus txiv los txog tsev, es nws niam los khob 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 qhov rooj, kuv tsim dheev kuv hais tias ab, ua cas nws twb muaj xov tooj es cas nws ho tsis hu rau kuv, es nws ho khob qhov rooj ne? Kuv nim sawv tsees mus qhib qhov rooj ua cas pom nws sawv tib tug npliag nplaws ntawm qhov rooj. Kuv hais rau nws hais tias ua cas koj twb caij tsheb loj ua cas koj ho ntub tag, thiab ntuj twb tsis los nag ua cas koj ho zoo li ko? Nws yeej tsis tig ntsia kuv li na, ces nws hais rau kuv hais tias, Ua yog puag ta kuv los txog puag nram niag ntug dej loj loj nrad es kuv tsaug tsaug zog kawg nkaus. Kuv nqis mus ntxuav muag na has kuv cia li npleem taw kuv cia li nrov plog rau hauv xwb os. Kav tsij mus nqa txoj phuam tuaj kuv so ib ce tso kuv mam li nkag hauv tsev koj. Kuv thiaj li tiaj lias los nqa kiag txoj phuam mus txog ua cas ho tsis pom nws ntawm qhov rooj lawm. Kuv saib kiag na has ua cas nws txawm siv mus txog puag tom laj kab lawm. Kuv thiaj li hu hu nws, hu npaum cas los nws tsis teb kuv li. Kuv sib sib zog qw ua nug kuv tsim dheev rau sab nraum no. Kuv xav hais tias ua cas kuv lam npau suav li no, sim hu xov tooj seb los txog qhov twg lawm. Thaum ntawd ces twb yog yam 3 moos sawv ntxov lawm. Kuv thiaj muab kiag lub xov tooj los hu, ua cas hu npaum cas los hu tsis tau. Thaum hu tsis tau nws no ces kuv nyuaj siab kawg nkaus, hu ncaj qha rau kuv niam pog nkawd hais rau nkawd hais tias ua cas hu tsis tau nws kom nkawd hu seb puas tau. Los kuv niam pog nkawd yeej hu tsis tau nws li thiab ces peb nyuaj nyuaj siab na, tab sis kuv niam nkawd hais rau kuv hais tias kom txhob nyuaj siab thiab, tej zaum nws los txog rau qhov tsis muaj xam nyas lawm xwb, kom tsis txhob ntshai thiab no. Tab sis mas kuv npau suav li ntawd lawm ces kuv ntshai kawg nkaus na. Thov lub ntuj lub teb kom tsis txhob ua li cas rau kuv tus txiv xwb. Thaum 5 moos kiag ces kuv lub xov tooj nrov le. Kuv saib kiag na has yog kuv tus txiv tus npawb ces kuv twb siab loj zog lawm. Kuv teb kiag lub xov tooj kuv twb tsis tau hais lus ces tus nplog twb hais lus rau kuv lawm. Nws hais rau kuv hais tias, koj puas yog txheeb ze ntawm tus tswv lub xov tooj no? Kuv hais rau nws hais tias kuv yog mas, kuv yog nws tus poj niam, muaj dab tsi? Ces tus neeg no tau hais rau kuv hais tias, nej tus neeg no tau ua tsheb poob qab ke, nws tau tag sim neej lawm, peb tab tom yuav muab nws thauj mus tim tsev kho mob. Yog nej nyob ze no ces tuaj tos nws mus tsev na. Thaum no ces kuv ib ce hlauv hlua ho kuv ntog nrov poog. Kuv tus muam nug kuv hais tias, nyab, ua li cas na? Ua li cas koj ua li ko os? Los kuv teb tsis tau nws li lawm na. Kuv tus muam thiaj khaws kiag lub xov tooj hu ncaj qha rau kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd. Kuv tus muam hais rau nkawd hais tias xyov kuv ua li cas lawm, tham xov tooj tag kuv cia li tsis nco qab es kom nkawd tuaj. Kuv tus muam wb mas wb ho pw nram tab laj zov khoom os. Ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd mam li tuaj. Kuv mam piav qhia rau kuv tus muam ces nws los quaj kawg nkaus li thiab. Niam pog thiab txiv yawg nkawd tuaj txog los kuv mam li qhia rau nkawd ces peb cia li ua vij ua voog hu kiag kom wb tus tij laug tuaj thauj peb mus xwb. Thaum peb tuaj mus txog xwb ces lawv yeej muab daim ntaub dawb coj los npog kuv tus txiv lawm na. Peb mus txog ces lawv mam li qhib daim ntaub rau peb saib, kuv tus txiv mas ntub npliag nplaws, ntshe nws tsaug tsaug zog es nws cia li ua tsheb mus nrau niag choj, tsoo daim iav ntsoog mos nyoos thiab lub tsheb cia li mus qaij rau hav dej. Txij ntawm nws lub xub pwg rau hauv ces tsau dej, nws rau txoj hlua lawm ces nws lub duav thiab nws sab ko taw tseem nyob saum lub tsheb. Yog hais tias nws tsis poob rau hauv ces tej zaum nws twb tsis tuag thiab. Kuv mus txog es kuv niam muab nws khawm nkaus, kuv niam quaj hu quaj hu los nws tsis teb qhov twg tuaj. Ces peb thiaj li muab kuv tus txiv coj los ua dab ua qhua rau pem tsev na. Thaum peb twb los ua kuv tus txiv lub ntees tag, muab kuv tus txiv coj mus zais kiag tau ob peb hnub ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd hais rau kuv hais tias, yog hais tias kuv kam no ces nkawd yuav muab kuv txiv rau wb tus kwv. Kuv thiaj li hais tias kuv tsis kam. Kuv hlub hlub kuv tus txiv kawg nkaus thiab tus kwv yog tus kwv tiag tiag es kuv ua tsis tau li ntawd. Niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj hais rau kuv hais tias, yog kuv tsis kam los yeej tsis ua cas, tab sis mas lawv tus tub tsis nyob lawm, es yog hais tias kuv nyob tau no los kuv nrog lawv nyob, lawv yeej saib kuv tam li kuv yog lawv ib tug ntxhais. Ho yog kuv ho nyob tsis tau los kuv rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob los lawv yeej kam ib yam thiab. Thaum ntawd kuv xav hais tias kuv yuav tsis yuav txiv lawm, es yuav nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob. Tab sis mas thaum yus tus txiv tuag tag nrho es tshuav yus ib leeg lawm xwb, Ces kuv lam nrog niam pog thiab txiv yawg lawm nyob tau peb lub hlis. Kuv nco nco kuv tus txiv kawg nkaus, mus muag khoom los nim tsis pom nws lawm thiab, mus txog tom hoob pw los tsis muaj nws lawm. Ces kuv thiaj xav hais tias mus tsis mus los nws twb mus lawm ces kuv rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Rau qhov kuv nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob ces tej niam hlob niam ntxawm los luag tej niam ntshai ntshai yus, yus twb tsis ua li cas los luag tej niam cem luag tej txiv ntsw nkaus yus xwb. Ces kuv thiaj li txiav txim siab rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob lawm. Nrog nkawd nyob tau kiag peb lub xyoos xwb ces kuv yuav kiag kuv tus txiv tam sim no lawm na. Kuv tus txiv mas yog ib tug txiv hluas nraug xwb, nws hnub nyoog tseem yau kuv ib xyoos. Thaum wb nyuam qhuav sib yuav ces kuv yeej paub hais tias niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis tshua nyiam kuv, vim hais tias nkawd yeej tau hais rau nkawd tus tub hais tias kuv yog ib tug neeg uas me me aiv, thiab kuv muaj ib zaug neej los lawm. Ua ntej thaum wb yuav sib yuav ntawd ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej txwv kuv tus txiv kom tsis txhob yuav kuv, tab sis mas wb ho cia li sib yuav lawm xwb. Niam pog thiab txiv yawg nkawd yug tau kuv tus txiv lawv peb kwv tij. Kuv tus txiv yog tus tub nrab ho tshuav ib tug tij laug hlob thiab tshuav ib tug kwv tsis tau muaj poj niam tag nrho. Thaum ntawd nyuam qhuav muaj yus ib leeg yog lawv tus nyab xwb. Lawv yeej tsis nyiam yus thiab tab sis mas hais txog hauj lwm ua liaj ua teb thiab ua tshais ua hmo noj, ces kuv yeej ua kawg li kuv lub peev xwm ua ib tug nyab kom zoo tshaj plaws rau lawv. Wb sib yuav tau kiag ob xyoos xwb ces wb tus tij laug txawm pes yuav kiag ib tug poj niam los. Wb tus tij laug yuav tau wb tus niam tij yog ib tug neeg uas muaj muaj nyiaj kawg nkaus. Nws los txog xwb ces nws yeej hais tias nws tsis txawj ua liaj ua teb, nws yuav tsis nrog peb mus ua liaj ua teb no na. Ces yog hais txog mus ua liaj ua teb xwb ces yeej yog kuv thiab kuv tus txiv nrog rau niam pog txiv yawg peb mus xwb. Txawm yus twb nyob kiag niam pog thiab txiv yawg ib sab xwb los luag tej nug hais tias ua cas ho tsis pom neb tus nyab hlob tuaj. Niam pog niam teb kiag rau lawv hais tias kuv tus nyab hlob ces nws tsis paub ua liaj ua teb li os, nws muaj muaj nyiaj kawg nkaus li. Yuav kiag tau xwb ces niam tais thiab yawm txiv nkawd yeej muab nyiaj kom nws los ua ib lub hab ces nws zov nws lub hab lawm os. Kav liam nws nyob nws os, nws khwv nyiaj peb thiaj li tau nyiaj thiab os, nws tsis zoo yam li kuv niag nyab no. Ib tug ntawv luaj twm los twb tsis paub li, ces kuv niag nyab no mas nrog kuv ua teb xwb os. Lawv li lawv ntse ntse os, ces lawv nyob tab laj xwb es peb thiaj li tau noj. Niam pog teb kiag li no rau lawv mas tus twg los tus ntsia qhov muag nruab qoom xwb, twb tsis pom qab yuav teb li cas rov qab rau niam pog li. Ho kuv ces sawv ntawm ib sab ntsais muag ruaj room xwb, kuv tus txiv los tsis hais ib lo lus twg li thiab. Kuv tus txiv wb cov me nyuam los zoo nkaus li niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis xav zov kiag li. Ho wb tus niam tij ntawd los nws twb paub hais tias yus muaj me nyuam, nws yeej tsis lam pab yus ua ib pluag tshais ib pluag hmo noj, pw sawv lig lig kawg nkaus. Sawv los ces nws hais tias nws yuav mus nram nws lub tab laj. Ib puas tsav yam hauv lub vaj lub tsev ces yeej yog kuv ib leeg ua nkaus nkaus xwb. Kuv twb ua npaum li ntawd los niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis pom kuv qhov zoo. Muaj ib hnub ces kuv niam pog txawm hais rau kuv hais tias, Nyab, koj nyob xwb ces koj mus ntais pob kws pem teb los rau peb haus noj. Los los nag thiab pov pob huab kawg nkaus ces kuv thiaj hais rau kuv niam pog hais tias, Niam, kuv ib leeg xwb es tsam kuv tsis tau luag. Tos Npis los tso es wb mam li ob leeg mus. Kuv tus txiv mas lub npe hu ua Npis no. Kuv niam pog rov qab hais rau kuv hais tias, Kav tsij muab kiag me nyuam tso ntawm ko es kav tsij mus. Ib tug zoo li ko xwb es zoo li niag poj ntxoog xwb, leej twg niam ua cas koj na? Poj ntxoog pom mas poj ntxoog tseem ntshai os. Thawj zaug uas kuv hnov niam pog cem kuv na, yav tas los nws yeej hais thiab tab sis mas nws tsis tau hais mob kuv tag npaum li no. Nws tsuas hais kuv rau tus ub tus no hais tias kuv tsis zoo li ub li no xwb tab sis mas nws tsis tau cem kuv li no ib zaug. Zaum no yog thawj thawj zaug uas nws cem kuv na. Wb tus niam tij los zaum ntawd thiab. Wb tus niam tij niam hais kiag rau kuv niam hais tias, Niam os niam, cas koj niam txawj hais lub na, koj niam txawj tias niam tij mas nws zoo ib yam niag poj ntxoog, koj mas txawj hais tiag tiag li os. Kuv niam thiab niam hlob nkawd mas niam sib tw luag ntsia kuv. Kuv niam hais tias, Hais tsis las as, luag tej hais tsis hais raws qhov tseeb xwb, twg ham nws yeej zoo li ntawd tiag ne. Chim, kuv siab tsis pom qab ua cas kuv ev kiag lub kawm los nag xuj xuav pos huab nti, kav liam ua tiag mus. Luag tej hais lus saib tsis taus yus kiag, ib hnub twg mas yus yuav tsum muaj xwb, yus xav rawv hauv yus lub siab li no na. Ces muaj ib zaug tom qab no thiab kuv mas muaj ob tug me nyuam lawm, ib tug twb muaj 4 xyoos lawm, ho wb niam tij nkawd tub no ces muaj 2 xyoos xwb. Niam tij yuav tau ib co qe thiab ib co mij los cia hauv tsev. Niam tij mus tab laj lawm ces cia me nyuam nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob. Yuav cov qe ntawd los ib chim yog me nyuam tshaib plab ces thiaj tau ua rau noj. Hnub ntawd kuv los kuj nyob tsev xwb thiab. Yuav tav su ntawd ces niam pog mus cuav zos lawm, ho kuv tus txiv thiab txiv yawg nkawd ces mus saib qaib sib tog. Kuv tus txiv mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam qaib sib tog kawg nkaus. Tav su lawm ces niam hlob tus ab txawm los quaj rau kuv hais tias tshaib tshaib plab lawm. Niam pog tsis txawj los ces kuv thiaj li mus rau dej hlab mij rau niam hlob nkawd tus ab noj. Kuv tus me nyuam pom ces nws yuav noj thiab no ces kuv thiaj li muab qee ib qho rau kuv tus me nyuam. Kuv yeej hais niam hlob tus me nyuam kam kam kuv mam li qee na, tab sis mas kuv muab qee ces nws cia li hais tias kuv qee ntau dhau lawm no ces nws cia li quaj los kuv ntxias li cas los ntxias tsis ntsiag. Ces thaum no tab tom niam pog los na, niam pog los pom dheev ces niam pog cem kiag kuv ntag: Nyab, koj ua cas rau kuv tus me nyuam cas yuav quaj tag npaum koj na? Tsis yog koj muab kuv tus me nyuam ntaus los cas yuav quaj tag npaum no? Kuv hais rau kuv niam hais tias tsis ua cas niam, twb yog me nyuam yuav noj mij no es kuv muab qee ib qho es nws quaj xwb. Ua cas yus tus me nyuam yuav noj es yus ho tsis paub npaj li? Twb kom mus khwv mus khwv no ne, es luag tej tus noj ces yus ho yuav txeeb rau yus tus noj. Li ko ces kuv tus me ab kuj tsis tau noj los mas. Ntshe koj lam ua me nyuam yaus npe koj qhe xwb os, ntshe tshaib tshaib plab es nkees ua noj es qee me nyuam li mij noj me nyuam thiaj quaj tag npaum no. Kuv hais rau kuv niam hais tias niam, txhob hais li ko mas. Tau kuv ho qee rau kuv tus me nyuam noj los kuv ua ib lub qe xwb, kuv yeej yuav tsum faib kom haum cov me nyuam hauv lub tsev no. Kuv ua ib pob mij los kuv yeej yuav daus kom tau ob peb taig kom txaus cov me nyuam no noj. Es kuv tus tshaib tshaib plab kuv tsis tau khoom mus yuav es kuv thiaj li qee nws ib qho me me xwb, tab sis me ab cia li quaj lawm xwb es txhob hais li ko mas niam. Niam pog ntsej muag dub nciab tsis nrog kuv tham, pog tus me nyuam mus nram tab laj lawm. Chim ib siab los tsis pom qab hais cas, muab xav npaum cas los nim tim yus xwb, ib tug ntawv los tsis txawj, ib qho nyiaj los tsis txawj khwv es luag tej thiaj li hais lus saib tsis taus yus tag npaum no. Lam nyob ib hnub dhau ib hnub xwb, nyob nyob los muaj ib hnub ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, wb nrog niam thiab txiv lawv nyob los ntev ntev no lawm, koj yeej pom hais tias niam thiab txiv lawv ua li cas li cas rau kuv. Es yog hais tias koj pom zoo li kuv hais thiab no ces wb tawm tsev. Ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, kuv yeej pom kawg hais tias niam thiab txiv lawv ua li cas rau koj, tab sis mas wb tseem txom nyem dhau, wb tawm tsis tau laib tsev. Ib puas tsav yam los yog nyiaj txiag xwb, ua siab ntev wb khwv nyiaj ib ntus wb mam li tawm na. Xav tawm npaum cas los yeej tawm tsis tau, ces wb thiaj rov qab ua siab nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob. Ces nyob nyob los muaj ib zaug kuv txawm mus tom kuv niam tais thiab yawm txiv lawm. Kuv coj tag nrho cov me nyuam mus rau tom kuv niam thiab kuv txiv lawv lawm. Kuv tus txiv xa kuv mus xwb ces nws txawm rov qab los tsev lawm os. Ces xyov lawv nyob lawv hauv tsev muaj teeb meem dab tsi kuv tsis paub li. Kuv los txog tsev niam pog thiab txiv yawg nrog rau niam tij tij laug lawv tsis hais ib lo lus rau kuv. Twb noj hmo tag pw lawm ces kuv tus txiv mam hais rau kuv hais tias, niam tij ib qho nyiaj pawv, es tsis paub hais tias leej twg muab li es kuv puas tau muab. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, ua li cas hnub no koj hais tau li ko rau kuv? Kuv twb tsis nyob tsev lawm, es ua cas ho hais li ko rau kuv? Thaum kuv los txog es nej tus twg los niam tsis hais lus rau kuv, puas yog nej liam kuv tub sab lawm? Es kuv tus txiv rov qab hais rau kuv hais tias, twb yog niam lawv hais tias tej zaum koj muab, es koj nyob tsheej xyoo koj twb tsis mus tom niam tais lawv li es zaum no koj ho yuav mus, es ntshe koj nyiag nyiaj koj thiaj khiav mus. Chim siab npau taws tshaj plaws, kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, ib sim niam txiv seb koj yuav ntseeg lawv los koj ntseeg. Kuv hais rau koj hais tias kuv tsis yog ib tug neeg zoo li ntawd. Lawv tej khoom kuv twb tsis pom hais tias nyob qhov twg, kuv tsis paub hais tias lawv muaj nyiaj npaum cas, es ua cas ho yuav hais tias yog kuv? Yog niam nej hais li ko rau kuv lawm ces kuv tsis txaus siab, kaj ntug tag kis kuv yuav mus hais na. Ces kaj ntug tag kis kuv thiaj li mus hais rau peb ib tug hlob, kuv hais rau hlob hais tias, hnov kuv tus txiv hais tias lawv liam hais tias kuv tub sab lawv li nyiaj, es kuv twb tsis tau ua es kuv tsis txaus siab kom hlob hu lawv tuaj hais. Ces hlob thiaj li tso me nyuam mus hu kuv niam thiab nrog rau peb tus niam tij thiab tij laug lawv sawv daws tuaj na. Hu lawv tuaj txog ces kuv niam pog hais rau kuv hais tias, yog ua cas kuv niam muaj plhus ua luaj es tseem hu lawv tuaj dab tsi thiab? Kuv niam pog mas txij li thaum muaj peb niam tij los ces niam pog yeej muab kuv hu ua tus nyab poj ntxoog. Nws tsis hu rau kuv hnov, tab sis mas nws mus tom tej mas nws yeej hais rau luag tej hais tias nws tus nyab poj ntxoog. Ces tus nyab poj ntxoog ces yog kuv xwb na. Kuv tus txiv nyob ntawd thiab kuv thiaj hais rau nws hais tias, qhia rau niam lawv hais tias yog kuv hu nej tuaj ua dab tsi. Kuv tus txiv thiaj hais rau kuv niam pog nkawd hais tias, twb yog nag hmo kuv qhia rau nyab hais tias, nej liam hais tias nyab nyiag nyiaj no nyab tsis txaus siab nyab thiaj li tuaj hais. Kuv niam pog npau taws hais rau kuv hais tias, es yog koj tsis tau ua es koj coj peb tuaj hais dab tsi? Luag tej lam hais xwb na, yog yus tsis tau ua yus yeej tsis npau taws li na. Txog txij koj coj peb tuaj hais li no ces koj yeej yog tus nyiag lawm xwb. Kuv hais rau kuv niam pog hais tias tsis yog li ko. Qhov kuv coj nej tuaj hais no kuv yuav qhia hais tias kuv yog ib tug neeg ncaj ncees. Hnub no qhov peb tuaj tham no ces yog tuaj piav kom peb sib nkag siab. Kuv paub hais tias kuv hais nrog nej nram tsev ces tsis tag, nej yeej tsis mloog kuv hais, kuv thiaj li tuaj hais rau hlob lawv, kom hlob lawv pab mloog thiab seb tus twg yog tus yog. Ces peb tuaj hais zaum no ces sib hais hnyav kawg nkaus. Zaum no peb sib hais sib hais ces cov laus lawv nyoo thov txim kuv, lawv hais tias lawv lam hais ua si xwb, xav tsis txog hais tias kuv yuav chim, es lam hais xwb twb tsis paub tias leej twg yog tus muab. es kuv tsis nyob tsev ces lawv lam hais xwb ua cas kuv tus txiv cia li muab qhia kuv es kuv chim tag npaum no. Lawv saib zoj ntxim hais mus lawv yuav poob nyiaj ces lawv tsis hais nrog kuv. Lawv cia li nyoo thov txim kuv es kom peb rov qab los nyob li qub xwb es txhob hais ntxiv lawm. Ces peb sib sib kho thiaj li rov qab zoo siab los nyob ua ke. Txij kiag zaum ntawd los mus ces kuv pom tau tias kuv tus txiv txawv na. Nws yog ib tug neeg uas ib txwm tsis tau hais txog kuv tus qub txiv rau kuv li. Tab sis mas txij zaum ntawd los ces teeb meem me teeb meem loj los nws cia li rov qab pes muab kuv tus qub txiv los hais rau kuv. Nws nim cem kuv hais tias kuv hmoov hlob npaum ub npaum no. Ho wb tus tub hlob mas nws niam muab cem ntsw ntsia rau kuv tus qub txiv. Tab sis mas kuv yeej paub hais tias yog niam pog thiab txiv yawg nkawd ua rau nws lawm. Nkawd hais kom nws txhob txwm ua phem rau kuv lawm. Kuv tus txiv hais phem hais li cas rau kuv los kuv tsis quav ntsej li, kuv hais rau kuv tus txiv hais tias txawm li cas los wb twb sib sau los ua ib yim neej lawm. Kuv yuav nrog kuv tus txiv ua neej mus kom kawg. Kuv tsis xav ua neej ob peb tom. Kuv lub neej yav tag los ces vim yog kuv tus txiv tso kuv tseg lawm xwb es kuv thiaj li ua ob tom neej li no. Es li cas los kuv yuav nrog nws nyob kom mus tag ib sim neej. Ces kuv saib kiag niam pog thiab txiv yawg lawv ua phem rau kuv dhau lawm. Ces lub xyoo ntawd kuv thiaj li kom kuv tus txiv wb mus ua ib daim teb. Wb ua teb pob kws thiab ua teb nplej tib si. Kuv hais kuv tus txiv hais tias wb ua phaum teb no tag ces wb coj pais muag, ces wb mam li tau qhov nyiaj ntawd coj los ua wb lub tsev thiab wb mam li tawm tsev na. Kawg hais tias niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis hlub kuv pab me nyuam li. Kuv cov me nyuam ces yeej tsis ncawg niam pog txiv yawg kiag. Ces thaum peb tawm los nyob peb ntawd lawm ces kuv tus txiv txoj kev coj los nws kuj txawv lawm thiab. Nws kuj tsis hais lus phem rau yus, ua dab tsi los nws qhia yus. Ua yam twg los ob leeg rau siab ntso ua, ces thaum wb los nyob wb ntawd tau ib ntus xwb ces zoo nkaus li wb kuj khwv txov noj txov haus lawm thiab. Kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd ces yeej nrog nraim peb tus niam tij nkawd nyob los txog niaj hnub niam no. Nim no niam pog thiab txiv yawg nkawd saib yus tau noj tau haus lawm. Tej hnub kuv niam pog nim tuaj hais rau kuv hais tias peb tus niam tij mas nim nplaum nplaum kawg nkaus, yuav nqaij los los nim ua me me ais rau nkawd cov me nyuam noj xwb es nkawd tsis tau noj li. Tuaj cuav zos tim kuv tus txiv wb mas rau hais tias tshaib plab li ub li no, hais tias nim tsis xav nyob tim niam tij nkawd lub tsev li lawm. Kuv tus txiv thiaj hais tias kav liam, nkawd twb nrog niam tij thiab tij laug nkawd nyob los tas li no lawm, es yog hais tias nkawd tshaib plab nkawd tsis tau noj tau haus ces tuaj tim wb es wb mam pub rau nkawd noj xwb, ho yog kom wb coj nkawd los nrog wb nyob ces wb tsis coj lawm. Ntshai tsam muaj teeb meem li. Thaum ub wb nrog nkawd nyob es twb muaj muaj teeb meem wb thiaj li los nyob wb lawm. Ces nyias twb nyob tau nyias li no lawm ces cia peb nyob li no xwb no ces wb thiaj tsis coj niam pog nkawd los nrog wb nyob na. Thaum no niam pog thiab txiv yawg nkawd mam li tig los khawm yus tej me nyuam, tab sis mas lawv yeej tsis hlub pog, thaum yau los mus lawm ces yus tej me nyuam ntshai ntshai lawv kawg nkaus. Niam pog mas niam tuaj hlub kuv cov me nyuam taub hau txhua tus, thiab niam hais quaj hais quaj rau kuv cov me nyuam. Tab sis mas kuv cov me nyuam lawv yeej paub hais tias thaum me lawv pog lawv yawg tsis hlub lawv. Muaj qee zaus niam pog thiab txiv yawg nkawd nqa qhob noom tuaj mas kuv cov me nyuam tsis kam noj li. Kuv thiaj hais rau kuv cov me nyuam hais tias nej txhob coj li ko na. Pog thiab yawg lawv txawm ua li cas rau nej lawm los hnub no nej twb loj lawm, nej twb paub tab lawm. Es pog thiab yawg lawv muab dab tsi rau nej los kav tsij txais nkaus xwb, txhob ua li ko tsam lawv tu siab. Yav tas los ces txhob muab xav lawm, nim no pog thiab yawg lawv twb los laus twb tsis paub dab tsi lawm. Es kom txhob ua li ntawd tsam ces cov laus tu tu siab. Ho nyob li ntawm kuv los kuv yeej tsis tu siab rau kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd li lawm. Txoj kev zam txim no yog ib txoj kev uas zoo tshaj plaws. Yus tsis txhob muab khaws txoj kev chim nyob nrog yus mus tag ib sim neej, nws yuav ua rau yus tsis muaj kev kaj siab xwb. Thaum kawg no kuv xa ib qho lus mus rau peb cov nyab uas niam pog tsis nyiam na. Yog koj yog ib tug nyab uas niam pog tsis nyiam lawm, tsis txhob tag kev cia siab, kav tsij rau siab ntso ua koj lub neej rau yav tom ntej. Ib hnub twg luag tej yuav tsum pom yus qhov zoo xwb. Es zaj neej neeg ntawm no ces nws tsuas los xaus li no lawm xwb. Txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis yog thiab hais tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj neej neeg tshiab, ua tsaug, ua tsaug ntau ntau.